Siulivut ukiuni tuusintilikkuutaanni inuuffigiuminarnerusumik nassaarniareerlutik nunatsinnut pipput ukiuni 1200-kkut missaanni. Siulivullu paasiniaaffiginiaraanni eqqaasassat siulliit ilagaat Qilakitsormiut. Ukua inuit timaat nassaarineqarnikut nunaqarfiusimasumi Qilakitsumi nassaarineqarnikuupput. Taavalu nassaartut marluk qatanngutigiit Grønvoldikkut aqisserniarlutik nassaarinikuuaat. Taavalu kingusinnerusukkut aatsaat nunatta katersugaassuianut nalunaarutigineqarsimallutik. Taavani ugguunaartarnikuugama aqissiliarlunga taava. Maanaarsinarlunga qummut ingerlaarama una manissuinnaagami taamani matoqqagallarami. Taava ulloq taanna makku ujartaarama manissuinnaat maaniikkami manissut angisuut taakku ersarinnerullutik taamani. Taava qaatunga ujaraaloqarluni malunnannginnami iluaqarnersoq. Kisianni manissunnguamik aqqutigisarakku. Taava taamani ugguuna ingerlallunga. Taava maanga pillunga immaqa kingumut qiviarama. Taava takulerakku taakani ujaaq soorlu taassuma saattuajaarsuup makku arlaat ataatungaa taartuinnaq. Taava imaattorlugu taakku malugilerlugu soorlu ujaqqat makku imaattut aappaluttullu akuleriit tamakku maani ujaqqat maaniikkami. Kisiannili makku iluamik tamakkuni qalipaatilinnik assigiinngitsunik peqarpiaratta taava ippigilerakku. Taava kingumut qiviarlunga taava taarnersaa takuleriarakku taava utilaariarlunga taava uaniittoq ujarassuaq taanna malakartikkakku. Taava kivillugu takulerpakka uani tassani uani inuit uunga sammillutik innangasut. Tassami taama ilisimasut. Ima soorlu amernillu qallersuusassimallutik. Taava taakkua imaattorlu. Uku inuttaa uunga sammigami niu ikanerliullutik isuatungaani. Taava kamii kusanartorujorujuit nuisagami kisianni takilaartut. Taavalu ima soorluli nuttaat. Eqqarsarlunga immaqa nutarpasissorujuit immaqa iluaq nutarpasissorujuit immaqa. Taava taama eqqarsarlunga maluginialerpakka kamiisa ilusaa allat. Taavalu imaattut ukua soorlu Canadamiunngangajattuni. Ima qanoq atisai ukutsi nivingaatai takillutillu kamiisalu mersornerit aamma soorlu anoramernalu massakkut mersorneqartarneritut marloqiusani. Marloqiusani imaattoqartut. Taava tassani amertaa misissorlugit imaattoq malugilerakku soorlu taakku atisallu ila qanganisarpasittorujuullutik kisiannili meqqunnguiluunniit imannak nuttulaaraluarlugit katangajanngitsut. Taava atisaat eqqumiitsorujuullutik soorlu. Soorlu ingerlaannaq maluginiarlugu soorlu iluatinnaatillit soqutiginartorujuit. Tassa siullerpaamik 1972-imi nassaarineqarput. Taavalu aatsaat 1978-imi ukua inuit timaat aaneqarlutik. Tassa paasineqarmat ukua amit nalilersorneqarnerisigut ukiunik 500 sinnerlugit pisoqaassuseqartut. Paasineqarmat inuit timaat Qilakitsumi ilivermi aaneqarput tassanilu siullermik nunatta katersugaasivianut oqqunneqarlutik. Saqqummersinneqariarlutik Danmarkimi assigiinngitsuni katersugaasivissuarmi misissorneqarput. Taava Jukkorsi Avul illuatungaatigut tappavunga qummukaqarluni aqissiliartoq. Taava uanga aqqutigiartanga atuarlugu taakkunga naggorinniusannguit ikaniit orneriarlunga. Tappavunga qulaanut. Qulaatigoorlunga. Tappavani naapikkatta oqarfigaara imaattoq. Immaqa iluitoqqani imaattoq. Ammarneqanngitsoq qanganisarujuit immaqa nassaarpunga. Isimi. Atisiai eqqumiilaartorujuupput taava asuliinnaq immaqa misissoraartulaarutsigit. Taava isumaqatigeeriarluta tassa tamaannaqqippugut. Ilisimatuut assigiinngitsut misissueqataapput. Tassami Issittumi aatsaat taama soqutiginartigisunik nassaartoqarmat tassa. Siornatigut nassaarineqartarput illukut, piniarnermut atortut sakkut, taavalu tassa ukua inuit timaat nassaarineqartut tassa siullerpaamik Thule-kulturiminngaanniit inuusimasut, Uummannap sulluaninngaanniit Qilakitsumi najugaqarsimasut, ilineqarsimasullu nassaarineqarput. Tassa ilivik marluupput. Tassa siullermik arnat pingasut meerarlu iliverneqarsimapput. Taava ileqqip aappaani aamma arnat pingasut taavalu aamma meeraq nassaarineqarlutik. Taakkuupput poortorneqariarlutik NAT katersugaasivianut oqqunneqarnikut. Taamani Jukkorsi imaattoq misissuleratsigit ileqqi. Siullermik taanna ungallu misissoqqaarpoq inga. Taava taakaniikkami atisai soorlu nutaavittut isikkullit. Soorunami taamani ileqqi eqqarsaatigalugu nalusanngilagut kusanartumik atsalerlugit, nutaanik atsalersorlugit aamma ilineqartartut. Taava taanna kusanartorujussuarnik soorlu nutaavinnik soorlu atsalersorneqarsimasut isikkullit taanna oqarpunga immaqa pissartaat. Taanna angutaani suigatsigu uagut taamani imaattoratsigu, misissoratsigu. Taava taakani, taakku inersimasorpassuit taakaniikkami taava taanna ataaseq qungasia napinikuuvoq tassa qungasia napeqqasoq, una kataqqasoq. Taanna atsarissaartorujussuugami taavalu allequtsersorluarsimalluni taanna malunnartumik. Atisai aamma immikkut misissorneqarnikuupput. Tassa ilaatigut kusanartorujussuarnik atisaqarput. Tassa ukiut 500 sinnerlugit pisoqaassuseqaraluarlutik atisai ukua amernik assigiinngitsunik sanaat kusanartorujussuarnik sanaajupput. Taavalu aamma puisit amii assigiinngitsut atorneqarsimallutik. Tassa takusassat ilaraat qeqqatigut puisip amia taarnerusoq atorneqartartoq. Taavalu saneraatigut puisip amia immaqa qaamanerusoq taaneqarsinnaasoq atorneqartarluni. Tassa ilisimaneqartut ilaat ukua soorlu nunatsinni Thule-kulturimik inuit taasartakkagut ukiut 1200 missaat nunatsinnut ikaartut. Taavalu ukua Qilakitsormiut 1400 missaani nunatsinni inuusimasut. Canadami atisat ilusaat malillugu sananeqartartut atisaat ilusai aamma uani aamma atorneqarput. Tassa ukua arnat atisalioriaasiat kusanartorujussuarmik pigineqarsimavoq ukiorpassuarni, tassa 1200-minngaanniit 1400-mut allanngortinneqarsimanngilaq. Taavalu aamma mersoriaasiat ilusaallu aamma kusanartorujussuullutik. Taava atisai tassa suliarilluagarujussuartut tamarmik isikkoqarami misissuataarlugit soorlu mersornerit tamarmik ima qaangiinnaani ikkutaannatik atisat anneraammik ilanngarlugu taakku allalersuutiginerit tamarmik ikkutat taavalu assigiinngitsut tuttut. Tamakkulu soorlu qiviulisatut isikkullillu ammillu amerpassuit aamma iluaniittut tassa taamani misissuataarpagut. Taava misissuinermi paasisat assigiinngitsorpassuupput, tassa ilaatigut Paasineqartut ilagaat ukua arnat, arnaannaapput angutitaqanngillat, meeqqallu marluk. Kisianni qanimut misissorneqarnerani aamma paasineqarpoq ukua arnat kiinamikkut kakiortinneqarsimasut. Kisianni arnaq ataaseq kakiortinneqarsimanngilaq. Imaassinnaavoq suli inuusunninni pissutigalugu kiinamigut kakiortinneqarsimanngitsoq. Kisiannili tassa 20-ninngaanniit ukiut 50-inik missaanni ukua arnat ukioqarput, taavalu arnat tallimat kakiortinneqarnikuullutik. Tassa kakiortinneqarnerat assigiinngitsunik nalilersorneqarsinnaavoq, tassa ilaatigut siullermik pinnerneq imaluunniit kusassarneq aallaavigalugu kakiortissimasut. Imaluunniit aamma ukua inuiaqatigiit iluanni kakiortissimanera aamma takussutissaasoq arnat inersimasut, katissimasut meeraallit kakiortinneqarsimanerat. Kisianni tassa arnaq ataaseq kakiortinneqarnikuunngilaq. Ja, taakku inuit uaniikkamik, ila, taakku taamani ammarluni misissoqqaarnerani taakku kuppiarnga uaniit taava anaanarititarput taanna uunga sammisoq. Taava taakku immaqa tassani portulaartorujussuupput taakku inuttat immaqa tassami missaani portussaqarput qaleriinnerit tassani. Taava amernik imannak taama ulittarsimagami amernik. Taava taakku imaat amertaasa saneraani maanga timaani innaarsuup killinganut takanunga soorlu sisuulluni nakkarsimasoq innakarluni. Taanna meeraq taavalu ilusia malillugu soorlulimi issi soorlu eqqarsaatiginangajaat soorlulimi uumalluniluunniit ilisaanikuusimasutut uagut tassami isigipajukkatsinga taamani. Taamani ilusilersimanera uagut nakkaannarluni ila una nukappiaraq aappaa taassuma qaava, anaanama qaavani niuinut tutsillugu ila niaqua. Taamani ilineqarsimalluni. Kisianni taanna mikisunnguaq tasamut nakkarsimalluni inuit soorlu maanga saneraani ataani. Taava uani paasisat aamma ilagaat nunatsinnut taakkua qanoq sunniuteqarpat. Tassa nunatsinni oqaluttuarisaanermut tunniussaqartupilussuupput. Tassa ilaatigut siullerpaamik Thule-kulturimi inuit timaani paniinnarnikunik nassaartoqarpoq. Taavalu aamma nakorsat misissuineratigut paasisat assigiinngitsut tassa amii misissorneqarnikuupput taavalu aamma kakiorneqarneri aamma misissorneqarnikuullutik tassa inooriaaseq ukioq 1400 nalaani inuit qanoq inuusimanersut tassa taakkua takussutissaapput. Tassa siornatigut aallaavigineqartartut tassa taariikkakka illukut aasakkut najorneqartartut ukiivii, taavalu aamma sakkut siullermik aalajangiisarput kulturi suminngaanneernersoq. Kisiannili aatsaat ukua inuit timaat iliverneqarsimasut nassaarineqarneratigut inuttai soorlu tikivillugit misissorneqarsinnaalersimapput, taavalu aamma ukiuni kingullermi Nunatta Katersugaasiviani aamma saqqummersitaq allanngortillugu toqqornerullugit saqqummersinneqarnikuupput, tassa aamma ukua inuit toqusimasut timai aamma ataqqiniarlugit, taamaalillugit toqquuminerullugit Nunatta Katersugaasiviani massakkut saqqummersinneqarput. Siulivut nunatta avannaarsuani Pearylandimi arlalissuarnik nunaqarfeqarsimapput. Maluginiagassallu ilagaat umiaq nunaannarmi nassaarineqarnikoq. Umiarlu taanna ilaatigut saviminernik 1200-kkunneersunik kikiattaqarpoq. Umiaq 1400-kkunneersuuvoq. Ilimagineqarpoq kikissat Qaanaap avannaaniit ruin uimeersuussasut. Umiaq arfanniutitut suliaavoq, umiamiit kingusinnerusukkut assartuutitut atorneqartartunit allaanerulluni. Kingulliullugu taanna imaattunga taanna takusara taanna qulaarsinnarlugu taava inuttaa misissuleratsigit taava uaniikkami taava arnaq taanna uunga sammilluni ilisimagami niaqua uanerliulluni. Taava niui peqingallutik uuma tungaani. Taava nukappiaraq uunga, peqinganerata tungaani uunga ilisimalluni nukappiaraqarunarpoq. Tassa nukappiaqqat atsali. Taava uunga sammilluni niaqua niuinnut tunngalluni. Taava taakkua imaat soorlu, qanoruna, imaat atisaat allannguallalaarsimanerit ersilaaraluarput kisianni aamma kusanartorujuullutik nukappiarartaat taakku soorunami atisaat allaanerullutik. Taava taakku misissorlugit atisaat ilaa qaangallaallallugit imaattoratsigit takugatsigit taakku ataatungaaniit arlaannik ila takusassartaqarnersut imaattut. Soorlu atisaat ilisaanik. Tassa taakku qaangallaallanniarlugit imaat nusukkaluarakku manngertorujuugamik tassa imminut nippusimagamik ukua ila. Taava nusukkaluarakku assut manngerami. Nusulaatsiaraluarakku qajangilerlugit marluulluni imaat tigusinarluni nusukkatsigit seqquallaallapporluunniit qaangallarami ukulu ima amertai taama qanganisaatigisut tassami ila. Taakkulu allannguallangatilluunniit siassiallattoqaraniluunniit taakku qaangallaannarput. Taava qaangallalaarluni kisianni immaqa aappaatut qujanartumik. Taava taakku qalliit illuaallatsisimagatsigu. Taava taakku qaangallarsinnarlugit. Taava takulerpara uani timaatungaani inuit taakku uani ileqqasut. Taakku saneraani. Isumaqarlunga inuusannguaq, oqarpunga inuusannguaq. Saneraani taakku amertaasa qaavaniikkami taanna. Iluani amernik imaanni matusimanani. Taava taanna tunuatungaaniittunga tigullugu pilerparput taanna sunaaffa naalungiarsunnguaq. Imaattorsimasoq tassa kukinnguit tamarmik peqissimalaannginnarlutik makku qimeriai suut tamarmik tassami imaat inequnartorujummik isikkoqarami imannak sualummik katersugaasivimmi pinngikkallarami makku aminnguit tamarmik kusanartorujuugami imannak oqunniusaqarnaniluunniit. Taamaattumik imaat isikkua kusanartorujuugami. Atisannguilu tamarmik iluitsuusanngorlunga atallaajaraannguatsigu ilusilerlugit suliarisat. Kisianni uagut eqqumiigatsigu taanna ila uagut innaarsuup uunga sinaanut takanunga pulisimammat. Taamaattumik taanna eqqumiigisimavarput taamaanneq. Misissuinerit aamma takutippaat ukua arnat inooriaatimikkut nappaateqaratik toqusimasut. Tassa apeqqutigineqartartut ilagaat qanorulistit toqusimanersut. Kisianni tassa misissuinerit annertuut ingerlanneqaraluartut annerusumik oqaatigisinnaanngilaq suna toqussutigisimaneraa. Kisianni tassa iliverneqarnikuupput arnaannaallutillu taavalu aamma meeqqat marluk. Kisianni aamma eqqarsaatigissavarput 1980-ikkut ingerlaneranni misissueriaaseq allaanerujussuarmik ingerlanneqartarpoq. Kisianni aamma paasisat ilagaat ukua arnat ilaqutariissutsimikkut qanittuusut. Tassa immaqa ilivermi ataatsimi arnat ilaqutariit ataatsimut iliverneqarsimapput. Taavalu iliviup aappaani aamma ilaqutariit qanittut ataatsimut aamma iliverneqarsimallutik. Tassa taama tikikkatta aana oqarpoq. Imaattussaq tassami massakkut errortorniaritit imaassinnaavoq nappaammik toqoqarnikut. Taava soorunami errortortitaavugut imaattorluta tassami sivequlluta nappaammik toqoqarsimappata aamma attavinnartumik peqariataarsinnaanera taanna pillugu. Kisianni taassuma kingorna soorunami aamma oqallit aamma ilaanni pikkunartarsimapput inuusuttuarakassaagatta taamani. Taava imaattoq. Tassa qanoq ilinissaq nalorninarsilaartarluni kisianni oqaatiginerusaaratsigu ilaquttattaluunniit nalugamik sumi nassaarisimagivut una quttialaarami. Aamma qeqqa akornanniillunilu. Imannak ujarliinnarluni asuli naniinnagassaarpiannginnami. Taava angalaarluni qattaariaraangatsikku maanga ukialersumi imaattoq pinialulluta. Taava marluulluni alakkalaartaratsikku taava imakku perunnguit ujaqqat allanngorsimannginnersut takusarlugit. Taava taannaqa kiisa ukiut arlalinngorput. 77-imi nassaarineraninngaanniit ukiut arlalinngoramik taava imminiiginnassanerlugit imaluunniit qanoq ilissanerluta nalornippajuttarluta taava eqqarsaatigileratsigit ila maani oqaluttuassartarput. Kalaallit aammalu assersuutigiinnarlugu immaqa oqaannarlugu Uummannap soorlu oqaluttuassartaani ima annertoorsuarmik peqartuunnginnatta kalaallit sorsuuttarnikuunngilagut taavalu tamakku oqaluttuassartitut imaattoq tamakku perlimoortarnerit assigiinngitsut soorlu pisartut ukiumi ukiumut. Taakkua tusaamasarpagut kisianni ukua ila taama imaattoq soqutiginartigisut. Imaattoq oqaluttuassartanut arlaannik iluaqutaasinnaappata tassa taamani inuusuttuaraalluta soorlu tamakku eqqarsaatigisimavagut massakkulluunniit tupigilaartarparput ila taamani eqqarsarsimagatta. Soorlu oqaluttuassartanut arlaannik takussutissaallutik iluaqutaallutik inunnut. Tassa soorlu nakussissaataallutik taamani oqaluttuassartatsinnut pingaaruteqarlutik takusitsillutik iluaqutaasinnaappata. Soorlu pingaartittorujuugatsigu imaattornissaa taamaalilluta eqqarsaatigilaartigu ila uanga eqqarsalerama taava imaattoq. Soorlu uanga angaluaruma tassani soorlu tassani ilineqarsimasoq ila taavalu taamani atorneqarlunga. Taava inuiaqatigiinni iluaqutaassappat taava uanga ajorunavianngikkaluarpara taamani eqqarsalerama. Tassami tamakku palasinullu allaat imaattorama tassami taamanikkut qaneraanima ajorinnalaartaalerama ila iluermik eqqissereersimasoq taamani pineqarnera. Soorunami ajoralugu ila, soorunami aamma imannak asuli taamaaliussagaanni kusanartuunngilaq kisianni inoqatinnut iluaqutaasinnaasumik taama atorneqassaguma soorlu uanga ajorinnginnakku taava taamani ingerlateqqiinnarsimavarput sissuerlugit taava arlaannik soorunami nassaarisaqattaaleramik ilaasa. Ilaanni sikaritsikkunik nassaartaleratta tamaani taavalu ilaanni sikaritsit. Kisianni soorunami taakku peertarpugut matualu aaqqissoqqillugit ujaqqat nikisissimagaangatsigit inaanni ileqqillugit. Isumaqaleratta imaattoq. Silaannartaat taamani ukulu ujaqqat iluserisimasaasa taakkua illersorsimagaat taamani. Taamaattumik taakku ujaqqat allanngortinneqartartorujuugatsigit. Soorlu massakkut takusinnaavarput takornarissat inuppassuaqartaalermut ujaqqat taama allanngorarsimapput ila, ilaa iluanni nakkaasimapput. Kisianni taamani soorunami taamarsuaq takuniarneqanngilaq kisianni taakku ujaqqat silaannartaat allanngunnginnissaat taanna pingaartittorujuugatsigu taamaattumik ukiut. Tassa 77 tungaanut tassa Danmarkimeereerlunga. Danmarkimi 76-imi atuarartorlunga aallarnialerama tassa. Taamani ukiut taanna immaqa kingullermik tassa alakkarpugut. Kisianni suli susoqanngitsoq katersugaasivimmi imaluunniit allaninngaanniit. Taava aamma imaattoq soorunami aamma eqqartortaraluarparput ila. Taava akikitsigisoq maanga arlaanniluunniit tikikkaangama alakkalaartarunik taama imaattoq soqutiginartigisoq. Siulivut nunatsinnut tikeqqaaramik nunarput tamaat siammarfigaat. Nunatta avannaarsuaniit nunatta kujataanut. 1400-kkulli kingorna nunatta avannaarsua inueruppoq. Kisianni uagut imannak annertunerusumik tassami nikisinneruersaarlugillu ittooriusalaaratsigit imannak annertunerusumik saqqummiunniarsariqqittaannginnatsigit. Taamaattumik 77-imi uanga Danmarkimiittunga taava Jukkorsi ilinniartitsisuusoq Uummannami taama tuusi ilagalugu. maanga assiliartorsimavai takusarlunga qanoq innersut. Taava soorunami taakku assilisaarsimavaat kamiit tamakku imaattorlu. Atisaat soqutiginartorujuummata tamakku assilisaarsimavaat taava ima Jukkors Nuummut kursuserialerluni pinnguatsiarpoq. Taama Nuummukarnialeriarami taakku assinnguit nassarsimagamigit katersagaasiummukarlunilu. Taava taamaalilluni katersagaasiumut taakku assit annguppai ilusaalu takutillugit. Tassa aatsaat tassanngaanniit tupiguttallutik tuaviinnaq. Tassami ima sulinera aallartissimavoq tassanngaanniit. Qaanaap avannaani Ruinømi kulturit pingasut nassaarfigineqarnikuupput. Tassalu siulivut Thule kulturi aamma Dorset kulturi tunit. Taakkulu nassaat pisoqassusaatigut ilimanarpoq naapittarsimassasut. Taamatullu atortut qallunaatsiaanersut nassaassaapput. Ilumulli qallunaatsiaat tamaani najugaqarsimanersut nalunarpoq. Ilimanarnerullunili niuffattarnikkut atortut pissarsiarineqarsimassasut. Taava imaattoq. Taava uagut tassami soorunami tassani akuujunnaarpugut imaanna imaattoq. Taakku katersagaasiviup suliassaq ingerlaleramiuk sukkasoorujorujussuarmik ingerlalerami taava maanga takusaallutik, takusaasinnarlutik taava aamma tassa kinguningaatsiaannaa aalajangerneqarluni aamma aallarunneqarnissaa. Taamaalillutik imaat misissuineq ingerlaleriarmat aamma malinnaaffigalugillu periaratta. Taava taanna ukiuni taakkunani tassami taakkunani paarsimanerput. Taava oqarsinnaavugut imminut akilersinnaasoq paasivarput. Tassa Kalaallit Nunaanni nunarsuarmiullu aamma oqaluttuassartaani. Taamaalillutik imaat ilannguttut imaat takusinnaallugit assorujuk tulluusimaarnarpoq imaat taamani imaattoq paarisimagatsigit nassaaralugillu anngulluarsimagatsigit. Sunaaffa taama iluatinnaateqartigisoq oqaluttuarisaanitsinni.